Awe parti mainta nos a tin un reunion interesante cu tres organisacion, tres diferente NGO's na Aruba. Un di nan ta UNHCR, e otro ta HIAS y tambe IOM, cu ta tres diferente organisacion, pero den liña grandi ta haci trabounan sincronisa y nan trabou ta hopi enfoca pa yuda migrantenan cu ta indocumenta y pa nan tambe por progresa den bida y duna asistencia na diferente manera. Y e reunion al respecto cu Minister di Enseñansa y Deporte tabata mas enfoca riba e parti di educacion, enseñansa pa e grupo di muchanan cu kisas como cu nan ta indocumenta of no tin un papel legal, estadia legal, pa nan tambe por wordo brinda enseñansa y asina aki yuda na nan desaroyo tambe pa den bida nan por progresa, sea na Aruba of sea si nan bay bek un otro pais. Y riba esaki ta tin hopi puntonan interesante, no solamente parti pa nan aporte pa brinda pa yuda e muchanan aki pa sea haya un scol, por wordo reconoci, acepta na scol, pero tambe nan tin programanan cu si gobierno, den e caso aki riba parti enseñansa, tin cierto proyectonan di interes, nan tambe a traves di nan organisacionnan internacional por yega na fondonan pa duna sosten na e programanan aki. Un reunion hopi interesante, nos a gradici nan mas cu claro, nos a keda den bon comunicacion cu tur e stakeholdersnan, e NGOsnan aki, cual ta UNHCR, e otro ta Tahias, por a bisa un rato pasa, y tambe IOM, cu ta den liñanan grandi haci mesun trabou. Bunita reunion y nos ta look forward pa sigui traha hunto di cerca.